Orutaayayo oru rukozirwe mukuru w'entebe ya katano, mukuru w'abakozi ahabwa disiturikiti egi, disiturikiti puraana, omubazi w'ebitabo hamwe n'abandi kandi aba babaire nibareeba eki esente ezirikusindikwa omu magomborora zirikukora. Masha, Birere na Kabuyanda harimu abombekire amashomero n'eby'amagara. Basically omu mwaka ogu ogu turiyo nituhendera, sente ezo omu magomborora agu tugiiremu enyingi zigiire aha headquarter z'amagomborora, omu mashomero n'omu marwariro. Omu kurambura oku abeebembezi bashemereirwe n'ebikozirwe bwanyima y'okushanga hariho ebishobo ebikozirwe nikwo kuragiira abakuru b'amagomborora obutashashura. Twayikirizana ngu aba ba contractors bashemereire kuba batakutunga sente zaabo ahabw'okuba sente ezo tushemereire kuba nitushashurira busha. Na wakozire omurimo oguhendere kandi wagukora kubi toshemereire kushashurwa. Amagomborora agashangirwemu emirimo y'ebishobobo ni Masha, Birere hamwe na Nyamuyanja. So atereeze nikibaasa ngu there is a problem noreeba hariho crack eri serious hariho na crack egi eri serious chairman wakireeba hariho crack egi eri serious n'ahaiguru eriho eri serious so mugambire contractor atereeze much as turiyo nitupreparinga kumushashura kwonka at least nawe abe atereerize tushashure ekihikire. Hoona kishanjurwe ngu hariho abakozi b'amagomborora abarikushorooza sente z'omushoro bakazishomankura nikwo kuhabura abahi b'omushoro okukoresa enkora nsya ey'okushashura omushoro barikukoresa amasimu gaabo. Na n'esente za building ahakuba omuri Birere abantu nibombeka buri kadakiika buri kadakiika kwonka omushoro tigukurugayo. Nimpurira ngu nibagwiha baguteeka omu nshaho z'abantu bakye oshanga omuntu ow'omuruka yagushoroza yagureka omu nshaho ye batenseza okwo omu field so we are yet to come in another version to arrest because we have some of the evidences. N'obu turaabe nituba tukuratiire puroguraamu ezo, kwonka nitugutwara nk'omugisha gw'okugira ngu tureebe enkora y'emirimo yoona eshemereire kuba neeyamba aha kwongyera obuheereza. Amakuru aga gashakwa Ruth Nuwamanya.